Màu mũi ấy chìm son chìm son ở khiêm tư vật mấy khiêm nơi khai lạ nè bởi nơi căng cái bởi chất á vô mà tiện cho môi khiêm giật rốt á nè ở khiêm tư vật ai xị đầy khiêm hả ở khiêm tư vật ai xị đầy khiêm hay khiêm mà dụa tâm bà bần năng ở khiêm tư vật hả ở khiêm tư vật ai xị đầy khiêm nè khiêm xô ai xanh mà khiêm chăng tư mình tư chỉ xanh là bạc khiêm bần mên ai mà bình chìa khiêm tê khiêm cho này dụ bái có chỉ xanh là bạc khiêm Khiêm ca phê chết có chỉ sân bạc nhóm. Nên cứ chỉ cả tập bạc kênh bạc nhóm. Nẹ nãy có mình chia khiêm màn này. Bạn tới chết mùi ní. Khiêm miền sức mùi rơi phía rơi. Khi nông ca bầm ra chết. Khi nông ca chui sẵn công. Khi nông ca phê tự đây. Nhóm đã luôn ai. Chỉ chân chết khám ai nè. Đợi ả lệnh chăng à. Dì ả ní. Nâng ngàm ăn thang. Rồi ả thang ấy. Cái ba rồi bỏ anh. Lôi tật đây rồi bỏ kê. Rồi cả ai nữa. Bầm ra dùn dị mình. Hết ấy mình chết khám ai dị mình thế. อะไรก็ชิมส้มโจ้ใส่เรื่องจังบางโอนโยนแล้วนะจ้ะอาเรื่องห้าสิบบางโอนชิมปลาบางโอนมวยตีนชิมมันจะปิ้งซ่อมมันมาดองไงนี่มันติงชิมจังไอ้บางโอนเจ๊ชอบตั้งอ่ะเจ๊กุนเลือกตั้งอ่ะปีทั้งไงนี่ตาตื้อยำไงล่างหนึ่งดักขลุ่นสมานหนึ่งชกายบัมราบางโอนคือบัมราขมายสกจิตตีบแต่จ้าเอาแต่บางโอนเจ๊ดังเอาแต่บางโอนขปอ สิ่งหลังดักลุ่นเอ่ยเต็มโดยจิตใจบำราบองอ่อนกับป้าได้รีบสู่บองใส่ปอนใจปีกกไว้ไงบองตักเนกเนียงมายูราจังไงฮ่าฮ่าไอ้หมกปีนาโมยเตี้ยเอ่ยจำในมันดอชกอลมันเกิดตายส้มกับไอ้ไอ้เกมหาจนคอจอใส่เกจ้ะ โอเคจังบอกบางโอนโจเลยนะขยำส้มในยีมวยเตียนรอดทั้งไงอะบอกขยำจังปลาบางโอนถ่ารบบอกฮุนซานคือรบบอกขอสภาพรบบอกฮุนซานมันไอสอบจะอ่อนเตะไปโปรไฮเอ้ยไฮเอ้ยเฮ้ยรมลีส่งกรูจีดสมานของรถปะหาชนำการสับประปัลโดยชนะชนำการจะมั่มปัลฮุนซานกับเรียนฟุ่นสบายจะบอกชนะไปโปรมนั่งรมลีฟุ่นสบายฟุ่นสบายจีเน่ดักเนื้อรอด นั่งฮอนซานรมลีฮอนซานบัตรนั้นเอาฟุ้นจะไปโจ้บ้านนี้ตาสอบจ้าวนั่งชั้นไปบอลดับปรำเปิลฮอนซานบ้านรมลีดับประมวยกักดาฮอนซานรมลีสังกูจีนนั่งฮอนซานเบากลุ่มเรียมติงจังทั่วเลยไปเกะกอลเอาหลุดสามสีหลุดกำสกาชโลกนี่อ่ะบ่ไม่นั่งหลุด กระดาเจ้าเวจังเอาลูกสามสีลูกกำศขาเจ้าเจ้าดำไปเอาไปสอบจับดาเป็นนั่งเฟอร์มันบานดาวซังลูกกำศขากดสนาจีดปัดประกอบกดสกิดเด็กก็กดมันกระบอกสเปสเตสัมปายจีเนี่ยเราบอกขมายืนลูกสามรักซีสกิดอัดดำไรสกิดบำราขมายกือมันติดเจ้าโจ้เจ้ามวยซังฮอนไซน์เดาใช่ไหมฮอนไซน์งอบหายรัฐทามิบา สอบจะบับกือรัฐทาบิบาได้คณะปะสังกูจิตโจบัชนาบัณฑิตรัฐทาบิบานั้นกือขอสลับอันจังไห้แต่พลเซนรัฐไงนี่ไว้จะสลับนะบองปอนจะปอนจะกุกได้ซาเรื่องได้ทะเลจะมวยปุ่นเนี่ยมีนประเจี๊ยบรัฐทำไมเวทนีนะจะขยมอันนั้นจะโซบองปอนทำไมจิตจันบองปอนเข้าใจเพี้ยนปัดเข้าจริงมั้ยนะ เวจังกับติดขมายเฮาเวต่ำเละกับเฮาเลยขมายจะมาขยมทางลูกสามรังสีมันไม่ธรรมดาจะมันไม่ธรรมดาเมนจะลูกปัจจิมนุชลัดนะตุกตัวสปีบกาบานบังโอนกันมือขยมสู้บังโอนจับลูกกำศกาดักกุกไข่บ้านอมรีสังกูจีนจังมันต่อไปอมรีสังกูจีนลูกกำศกาหน่อยนะข้างก้าวเรื่องแรกถึงอ๋อ และในเลือดลูกสามสี่ถึงอ่ะได้จีเมได้จีทุกประการลูกทมอบะจังเบียจังเอาลูกสามสี่จ่อโจ้ตั้งไงลูกสามสี่กดในเตะปรังตรวมกดในต่อสู้กรุบอปัสสะถึงอ่ะกดมันจ่อยอมฮอนซานเจดไอคาดปลุกกดดังท่าปุ้ยจะระบกกดชิมระบกกดคือชิมสนาหาจิตมันเมนชิมกระบาดเจดเต้ชีวิตกด รู้ดำใบต่อสู้ช่วยขมายบากดสลับก็สลับดำใบโบเจชีวิตเอาขมายได้บอกเอามีสลับสมได้กดเต้สมได้กด
ือจีเรื่องมวยเตะสำคัญสกามาเพียบต้องว่ากดบัตรเถอะหายมันจังมาขยำทาเนี่ยได้ตัดจอโจจมูกหุ่นแซนอักบัตเจ็บบอกอักบัตเจ็บบอกเท่าเตี้ยไอ้ดาวหุ่นแซนไอ้เก๊สลอมชอบไอ้ท่าไอ้มันนึกรอเตี้ยอักเท่าเตี้ยอามันนึกเท่าเตี้ยอามันนึกการมาจังไรเก๊จังไรไอ้นอกประมวยลีเนี่ยไอ้จังสำลับไอ้ไอ้มันเจรอซีเร่บ้านแต่บ้านไอ้หุ่นแซนติงกระบะขยำเลยตาหุ่นแซนติงกระบะบ่ใบมืนให้ไปตาหุ่นแซนตาอัดมีนเอาลุยบ่เอาลุยเตี้ยไม่อัดสกายน้องไปเตยได้เท่าเต็มนะมนุษย์ดาจานสลับตั้งไปชั่งหาสับเราดาเล่ามนุษย์แหลกบังจานนะให้ไอ้กระเพียบเท่าเต็มระบายนึกแต่นึกขนมคลอดมันเอาขยำท่าไอ้อย่างไม่ไอ้จ้องไอ้หุ่นสารสลับใช่ปะบักขยำมันเจไอ้ทั้งไงในเตะขยำชื่อจับหน้าบังโอนจ้าปาปุในเท่าเต็มนะจ้ายังจังกำจัดหุ่นสารยังจังกำจัดยนเหยี่ยมิ่งยังจังกำจัดก้อนอยู่ใบหุ่นแซนยังมันเติร์กเอาไปสลับใช่ไหมแต่ปอนนั่งแต่ดาวตึมกจิ้มมวยปุ๊บบองบองตรำตรังใบยังมันต่อสู้ยังอันเป็นไทยจกใจใบยังมันต่อสู้ยังหนึ่งตึมยนสำหรับเจ้าต่อขยำปลาปะตักใบมวยเนี่ยบังกิจังโยต่อสำหรับใครสั้นบ้านสำหรับขมายมันบานเต้เกมันอายุบานเต้นี่คือจิโกการะบอกโฮจิมินห์เวบ้านปราบจิจุนวิทานักฆ่าเต้สำหรับยังอ่ะบ้านสำหรับมันอ่ะเวโยตักได้ยังมันบานเต้เวสำหรับดานะปีมนสำหรับตามรูปบีบจริตอันเลิกเวสำหรับไอ้คือตามรูปบีบกรุบกรอบหนังดักกีมี่จังจนจิตขมายเต้จองจำจับปีเปย์ในต่อเต้บ่ฮอนซานในตะการกับยังต่อตะสับตะกอกนี่อันเลิศไปดักกีมีแบบปนังหายขมายยังจังโรรัวกัดเจ็ดดับแต่น้ำคลาคลาฮุนซานไพก็โยจันมาจับดาวจับดาวคือถัดทั่วบับดำไม่ก็มายังในสก๊อตบ้านร่วมขี่รถเจ้าเศร้าอักรนะเท่าติมนะจะโยนะไปเดบิวยกมันนึกแบบมันราวิสตาปุ่มอ่ำเมาขยิมซ้ำในเย่มันติดดูกลมตาโนนจีจังตาสลดจอจังสัตว์แต่จังเบาเกโดยซาตาเพียบอ่ะวิจีตาโนนเจี๊ยก็หล่อเมนปันไตบางคนนั่งเตะเพียบมันเจรบากก็เทเอไอขมายยังสลับในโยมายนะจังเทอท่อมาตรึดังถักลุนไอนะเมนเรฟเล็กไอขจูไอจานมันติมันเมนไอขจูได้คือไอขจูบ้ามันตอนเมนเจไอขจูเตะกำตรดอกจอลจังทวีจังปักกัดเตลืออุ่นจีอักระสลับตัวจ้อตาโนนจีบันยี่ปีประวัติปอนี่ขมิ้นเรียนใจดังเลยตาสลับซอบันยี่ปีประวัติเรียนขมิ้นใจดังเลยบางบ่อนนั่งไงไปเดตาตู้ตู้สมบัตินะตู้สมบัตินั่งเก็บบันจอบจีอรุณนักเซจีปักงุยเก็บเอาดำนางคือตาสลับซอตาสลับซอตัวเรียนอปรังเก็บบุจะเก็บบุตรินเมนจอบไปนะเละรับอัดมันโบต่อเตะอัดใจอัดมินจำไหนเตะสตับปุ่อัดใจตั้งอ่ะสตับปุ่รินอัดก้าวตั้งอ่ะปุ่นี่อัดก้าวตั้งอ่ะจังมันแต่ยุนไปเวปรากระบาลังเลยลีตั้งอ่ะคนนี้จะยุนสตับปรากระบาจังสตับมนุษย์อัดมีวิจิจิเวจะมาล้อจะมนุษย์เยอะนะบองปอนขมังไม่ฉลาดนะเวมันได้ปราณเจ็บประกอบเตะจ้าลกประเดียนจำรังสีลกตบตัวบานแต่งอ่ะได้ซาปฏิจิตยังมันแม่นในยีเรื่องลกสังสีมองอกกระมือบองสมัยในยีตังมองกระมือลกกำสกาเกจับหายขยมโซทำไม่ได้นักเกดังนำนางลกกำสกาเตอเตเวลาจบตั้งอ่ะเวลาจบตั้งอ่ะมองโอนายส่งไปแต่เมทีวีก็ไว้ลกสังสีได้เกติงตั้งอ่ะเอาดีเจจุนจิตขมายคือเกย์กำเรียนตั้งอ่ะนี่คือจีนยาวใบเฮาจีมิงปันไตลูกสามสิเกินเนี่ยตบตัวบานตั้งอ่ะอัดมีในนั้นก็จะจ่อจ่อเต้แต่ประมาณกรอบนั่งอัดบานไปยาวตั้งอ่ะจะมาชมทางบรรจับเต้บรรจับกาเมืองไงเมื่อเท่า
chọc khang lục cầm sạc này dùng từ hay lục cầm sạc này dùng cái chân này bình chọc cả chọc bạc căn mơ nghi mơ thâu khang lục xong nó sẽ này dùng từ xuất tài chanh bao kê tưởng á chanh bao này nè dịa mình là khăn nâng rồi một dịa mình tư rồi một này nè kê rung khăn chà khi nhầm chưa chưa thác khám mai nên nè ca khám mai bà gót dịa chà bà gót dịa chanh bao dịa mình là khăn nâng chà khi nhầm cầm trâu này dịa bán ô mình to đầm nà từ mục chẳng bóng bồn dồn này nhìn khi nhầm á nà chà dồn này khi nhầm hà sập bộ ngồi á miền ta hà sập bộ mùi tê đầy dương chắc cháo bàn bọc bôn khờ nè bê rồi lì bây bọc bôn khờ nè hôn sang ta tua tặng ọ bê ọ tặng đấy hôn sang ta tua tặng ọ cho ọt miên ọt miên ta lẹ nơ nơ lên á tí đi hô à dôn dịp mình sẵn hàm nè cho lúc xong là gì bất chí chát mên chấm nách nè xong cho bọc bọc ta xa bởi dương vô mà kết mên tên bọc bọc ta xa mình mên thoam ra để chắc cháo bàn à ni mình miền tham ná mình riêng chào tham ná đấy nè chào cho Hồ Chí Minh nha u cái bôn từng ở riệp số tập của Hồ Chí Minh từng ăn đấy mình miền tham ná thế nè vì đã bỏ dưỡng sẽ chặt chào bạn mình miền tham ná thế chẳng khi nhầm xong bỏ sai à đường hà sập bộ ngôi cầm tha lâu xong gì bà sân khi nhầm chuyển nệ đặc ngầm bạc cọc nhầm tôi ta cài phim vì bố mình hà sập bộ ngôi thế đại ai bị chia bạc mày squal chào bật ประกอบจ้ะอันจังมองโอนโยนในนิคมจ้ะคิมความตัวนี้ยีบันโตจ้ะออกก้นออกก้นจ้ะบองโอนยังแต่แต่ดาตัวมุกต่างออกนี้นะบองโอนจ้ะปีโปรปฏิจิตมวยเนี่ยจ้ะคือจิตชีวิตจ้ะคิมปรับบองโอนคือจิตชีวิตเนี่ยนาเกเนโยคือโฮจิมิงเรียบจำพันการต่างออกจังเนี่ยนาเกเนโจมเอาเทวเอายังชูขณีเทวเอายังใบบักขณีจ้ะเทวก็ล็อกกระชาบังกันแกรบพี่ไปบักคือโฮจิมินคือกระจายอาโฮจิมินกับอาจายเยมินบังโอนประหยัดประหยัดจึงแกอากิเจ็ดขมายใหญ่ขมายจ้ะปันใต้ตุ่งเวบังไปบังบักจ้ะรวมกันสองครูจิตเยอะจ้ะจากมักชมตาบังโอนนะตัวใบมีนเรื่องการล้างปะปนากระดอยสระตะขมในจ้ะเวทนี้ปะปนากระดอยต่อสู้ติดมันอาชอบบอกบางคนชอบบางคนดักตักใดนี่เอาเยี่ยมินเอาเยี่ยมินเถอะกากำชอบไอ้ซะบางคนเลยจองจำนะยังต่อสู้ยังมีโกดังรมดักจีดรมดักไปจีจนเอาไปจีจนมีนย่ำเอาไปจีจนมีนกางี้เอาไปจีจนมีนประแขกปูเอาบางคนยังถึงอ่ะรุงเรื่องจังบอกบางคนนักเคลื่อนไปจมลอยนี่บุญจมลอยนี่บางคนตายตายมันชอบอาภิบบักตักจัดบังชอบเจ้ามันต้นโฮจิมินเอายังบักตักจัดก็ในโยบายระบบโฮจิมินคือเอายังบักตักจัดเอายังกระเวงเจ้าเอายังบักบังประเทศเอายังบักบังประเทศจนขมายถึงอ่ะขยมส้มอังวอกำบักบังกอดไอขยมส้มอังวอกำบักบังตักใดมวยนี่ไอตักใดมวยนี่มันอุสลับจานนะจ้าขยมส้มอังวอสมยุบจนบังโอนนันเนกาขมายตึงอ่ะก็บอกบังตักใดมวยนี่ไอ้นะจ้ะก็บอกบังตักใดมวยนี่มนุษย์สลับจานนะคืออาเยี่ยมเองนึงอากมริจันเวจเนี่ยสำลับขยมสมเลิกใดอังวอให้อังวอทีก็จะเจ้าตักใดมวยนี่ก็บอกเจ้ากาต่อสู้ในเปย์ได้ยังจัดบ้านใจจมเนี่ยก็จันเบาเยี่ยมเองก็เอาเนี่ยเยี่ยมเองเดียวปูยังปู่เยิ้งมันเป็นปู่ดาลุลุยตักใดเกเตปู่เยิ้งก็จะมาจับตักใดกำจะเจนเอาดักคาดต่อสู้มันโตบังปอนตรายจองจำนะสตรายก็เอาบวรก็เอาตรายแต่ต่อสู้ขยมตือหายบังปอนตือเยิ้งตือปันตายตือนั่งกำเลิกกำนะกำเลิกกำนะบังจับกาเซ่บังจับกาบังใบบังบ้าบาสระลังสั่งกรวจิตเลิกแต่ปีเต้ซ้อมหลังสี่กำสกาเติบอัดใจฉลุกเรียบังจับเจี๊ยบันเติ้นบังจับรกเพียบเจี๊ยบันเติ้นเหล่าก็สั่งกรวจิตอัดไม่ในนาเกมีนสัตตาเต้ซ้อมหลังสี่กำสกาบ่าจังด่ารกเพียบต่างอ่ะได้โลกเนี่ยสระลังดอกขณะปะสั่งกรวจิตเจ้าดอกพระเจ้าปีโปรเจี๊ยบกอลอาโลกก่อมยอดปาดเกปาดไอ้
ាត់ជាងគេបាត់សង្គ្រោះជាតិសង្គ្រោះជាតិ logo សេបានមានតែសំរាមនេះកឹមសខាទេសម័យនេះមិនខុសពីមុនដែរចង់បានអំណាចសុកចិត្តលក់ខ្ញុំអស់ដីទៅហើយបងចាធម្មតាទេចាបងប្អូនត្រូវចងចាំឲ្យតែបងប្អូនទ្រាំតែបន្តិចទៀតបងប្អូនខ្មែរទាំងអស់លោកសំរាមនេះបានបញ្ជាក់ហើយខ្មែរណាក៏ដោយធ្លាក់ខ្លួនក្រប៉ប៉ុណ្ណាក៏ដោយអស់ដីក៏ដោយពេលគណៈបកសង្គ្រោះជាតិឈ្នះនឹងចៃដីឲ្យបងប្អូនវិញនឹងគិតគូរឲ្យបងប្អូនវិញមិនមែននានាការសង្គ្រោះជាតិទេនានាការអាមេរិកក៏ចឹងរដ្ឋាភិបាលអាមេរិកក៏ចឹងគេចៃគេជូនគេដោះស្រាយគឺគេជួយអ្នកក្រីក្រគេជួយអ្នករងគ្រោះគេជួយអ្នកលំបាកបើមិនជួយរដ្ឋាភិបាលបង្កើតមករងងាប់អីបង្កើតមកដើម្បីជួយរាបើបង្កើតមកសម្លាប់រាបង្កើតមកធ្វើអីអញ្ចឹងបងប្អូនកំភៃនេះគឺជានិន្នាការលទ្ធិប្រជាធិបតេយ្យនិន្នាការធ្វើដើម្បីឲ្យរាររុងរឿងរដ្ឋាភិបាលបង្កើតដើម្បីបំរើរាមិនមែនរដ្ឋាភិបាលបង្កើតបំផ្លាញរាទេអញ្ចឹងគណៈបកសង្គ្រោះជាតិគឺជាគណៈបកកាន់លទ្ធិប្រជាធិបតេយ្យគឺបង្កើតមកដើម្បីបំរើរាអញ្ចឹងខ្ញុំសូមអំពាវនាវបងប្អូនទាំងអស់កុំបាក់ទឹកចិត្តតទៅទៀតរដ្ឋាភិបាលដឹកនាំដោយលោកសំរាជីលោកកឹមសុខានឹងកាត់គូដល់រាសនឹងជួយរាសនឹងឲ្យរាសរុងរឿងនឹងឲ្យរាសមិនឲ្យគេថាជួយស្មើស្មើគ្នារាសមួយណាក៏ដូចរាសមួយណាសុទ្ធតែឈាមសុទ្ធតែដំណក់ឈាមខ្មែរទាំងអស់ចាខ្ញុំនិយាយនេះមិនមែនចេតថាទេនៃយាយនៅក្នុងច្បាប់នៃយាយនៅក្នុងកលការនៃយាយនៅក្នុងកលការគ្រឹះរបស់លទ្ធិប្រជាធិបតេយ្យរដ្ឋាភិបាលបង្កើតមកដើម្បីបំរើរាសមិនមែនបង្កើតមកដើម្បីបំផ្លាញរាសទេអញ្ចឹងបងប្អូនយល់ហើយណាចាមិនតិចទេតើបងប្អូននឹងថាលោកសំរងស៊ីគឺជាវីរៈបរោះលោកកឹមសុខាគឺជាវីរៈបរោះវីរៈបរោះដែលគេកំតិចបាក់ហើយគាត់មិនចោះចោលនឹងហើយដែលហ៊ុនសែនងាប់បាត់នោះបន្តិចទៀតទៅបងប្អូននឹងថាហ៊ុនសែនស្លាប់មែនរបស់ហ៊ុនសែនដាច់ខ្យល់មែនថ្ងៃនេះគ្រាន់តែចិត្តទេបន្តិចទៀតបាត់ដោយសារអីដោយសារលោកសំរងស៊ីលោកកឹមសុខាវីរៈបរោះខ្មែរមិនក្បត់អត់ដំកតិខ្មែរលោកទាំងពីរស្នេហាជាតិពិតប្រកបនោះអីរាល់ថ្ងៃគេជួយខ្មែរគេជួយ VOA គេជួយអាស៊ីសេរីគឺដោយសារអីដោយសារលោកសំស៊ីលោកកឹមសុខាមិនចោះចោលហេតុអីបានបងប្អូនមួយចំនួនចេះតែវាយលោកសំស៊ីបងប្អូនមួយចំនួនចេះតែវាយកឹមសុខានិយមឬក៏បងប្អូនចង់រុញម៉ូតូចោលឡានយូនគេចង់ឲ្យយើងស្លាប់ទាំងអស់គ្នាហេតុអីបើយើងរុញថែមបញ្ចប់ជាបន្ទាន់កំចាញ់បោកគេខ្ញុំសូមនិយាយអង្វរទាំងអស់គ្នាអង្វរទាំងអស់គ្នាបញ្ចប់ជាបន្ទាន់ចាសូមបងប្អូនខ្មែរត្រូវរួមគ្នាការពារចាធ្វើដោយលោកសំរិទ្ធលោកកឹមសុខាចាយើងគឺជាកូនចៅយើងត្រូវតែចេះគោរពឪពុកម្ដាយដូចជាលោកទាំងពីរឪពុកម្ដាយស្មាតោះបើគាត់មិនមានការថាការចេះគិតខ្ពស់ពោះអានឹងយើងត្រូវចេះគិតតែលោកទាំងពីរមានការគិតខ្ពស់មានការលះបង់ដើម្បីជាតិមិនព្រមចោះចោលជាមួយខ្មាំងចោះយើងកូនចៅនេះថ្លើមធំជាងឪពុកម្ដាយយ៉ាងម៉េចកើតអញ្ចឹងបងប្អូនយកនៃនឹងខ្ញុំហ៎50បូក1ខ្សែនេះខ្ញុំនឹងដាក់ចំណងជើង50បូក1បើកមុខគិតកោនិននីកាយិមិញក្រុមទី3ខ្សែខ្ញុំដាក់ជឿជាក់ថាបងប្អូននឹងចង់ស្ដាប់បន្តខ្សែនេះខ្ញុំនឹងរកការពន្យល់ឲ្យបងប្អូនទៀតឥឡូវយើងចូលសាច់រឿងមួយចាបន្តិចទៀតទៅបងអូននឹងថាអ្វីអ្វីដោះស្រាយអ្វីអ្វីនឹងប្រសើរអ្វីអ្វីនឹងរុងរឿងយើងអាចកំចាត់ខ្មាំងឆ្លៀនពៀនយើងបានគឺដោយសារតែលោកសំរងស៊ីលោកកឹមសុខាមិនចោះចូលជាមួយហ៊ុនសែន
Khmang vì tay tờ lớp mà sắp prap dưỡng rư cả tay tờ prap bóng ôn thang nên tính tiết lục xăm xí cho mùi hôn xài phía xa ní cứ chạy ra bỏ Hồ Chí Minh chạy ra bỏ chị mình bị pro hẹt ấy lúc xem ní chăng xa cầm tha lấy bóng ôn xâm nay lơ lục cầm xa bóng ôn xâm nay lơ con cho lục cầm xa con mình tên là gì đấy bánh chọc chứ mình tuân khi nhóm ai bóng ôn bánh chọc chứ mình tuân đây xa ở đây bong bon chẳng ơi không ai từng ở slap ấy bong bon chẳng ơi hôn san sập cho bắp ấy mà hôn san sập cho bắp mà đòn này đặt bùi cho hơi khi nhầm prap ơi à mày có chui mà rồi đai bà ân có chui mà rồi đai bà min tê prap bắt có chui mà rồi đai bà ai hôn san sập cho bắp á sa khi nhầm prap bong bon khi nhầm chọc to sụ muốn kề bây pro dồn kề bắt sẵn khá nó không bê để vì sọp chạp lực này hơi vì mình tốt tê vì đang hơi tha mà đông này vì bật đạch to á bật đạch chỉ vật mai to á cứ sầm lập đời kỳ mi kê ạ miên sầm lập đời sầm kriêm tê sầm kriêm về khôi khôi ấy kê tê cứ bà bò cho bà bà căng chua tập này nâng nịt dây to từ tiệt cầm cho chanh tớ bốn dây khám yên riêng có khám yên rốt đài bờ căn cặp riêng thơ ca ơi rốt thơ ấy nì dây trâu bằng cả rốt thả bị bà nằm bây bầm ra riêng bờ bằng cả rốt thả bị bà bằng plan riêng tớ rốt thả bị bà nô ai nâng bàn tế chẳng hà sắp bộ mùi đi cứ là ồn á bằng cả rốt thả bị bà nằm bây bầm ra riêng bờ rốt thả bị bà rốt bà ấy mần bầm ra riêng rốt thả bị bà ấy cứ rốt thả bị bà ấy chẳng riêng gơ anh chẳng hà sắp bộ mùi nâng cứ là ô mền tên lục xăm là gì bất chìa về rạp bà rọc mày bất bà cốt lục xăm là gì bất chìa chìm rọc bà con lục xăm là gì chìa về rạp bà rọc to chùm non khỉa mền khám ai chứ mong ôn đang sạp ai tụ bây à hồi chì mình xâm lập bà man chùm non cái đâu còn nơi ta mình đã to sâu mà tiền xâm lập bà man chùm non cái đâu còn nơi mình đã to sâu bà to tiền bây bà chìm khám ai về thay สมาโตชิมขมายชิมไทยชิมขมายชิมครับชิมขมายกูจะชิมกีตาร์มาจ้ามันเป็นธรรมนาเตปีมนขมายสวรรค์นะพ่อมะกูขมายทมเถิงนะแจ้งเขาจีเมนสำหรับปัญญาก็อ่อนในสาจิตได้นั่นไงสมัยแต่ขยำเงือปีนาปีในมาก็เมาเกได้ก็เมาเกได้จ้าสมัยดวงประหลังวิริยะประดังอ๋อช่วยดักนำจ้าเลิกไงนี่สมโจใส่เรื่องมวยจ้าก็มาขาดไปจ้าบองโอนขยำอันดับจะน้องเจอไงนะงวยปอนมวยยกบรรตอจำติดของบ้านจำยอมติดខ្ញុំបានសរសេរក្នុងនេះថាហេតុអីបានជាមីងបង្កើតឥណ្ឌូចិនមែនទេបងប្អូនចាឥឡូវខ្ញុំសូមចូលសេចក្តីបន្តិចโอเคแล้วยังสลับตรงอักขีนะบองโอนจากยมจังไอ้บองโอนขมายจิตจานจากจับปีเป็นต่อเติมจากขยมจังปรับท่าบองโอนกล้ากดกระตาขยมคำปรังปลายเรียนสด
cha bông bông cắt thả ắt chùm nành cha mình mến ắt chùm nành tê cha khi nhóm cứ chia sẻ tay bẩn nhé cha khi nhóm cứ chia comment cha kết ta cầm riêng cho bị pro khi nhóm mình mặt ai chia sẻ tay mình mai cha khi nhóm thông đăng cái máu cứ ắt miền ấy tê kêu xa bàn tay cà chốc chạy từng ó cứ chạy bị cà prang prai người liền sôn hay nâng đập cha cứ roll ca để nè chạy đăng đọt trang khi nhóm tay tại sao kêu cha mình mến khi nhóm tam cây từng ó tê khi nhóm sao kêu ai khi nhóm vô máu bình chân bình châu chả cứ cất mơ tao đọ xong nên á cái bạc cài chẳng tiền on đi cứ thôi chỉ vật khi chọc chạy tụ bay khi nhầm mình chọc chạy tràn khăng chìm để thắt ở khắp bộ men tay khi chưa chạy ta bọc ôn tay chỉ đằng khi khai chả khi chọc chạy xâm lập khi nhầm cất thắt khi chọc chạy tràn này chả không ai chỉ bụi nhẹ to su chả ở cồn chẳng ban khi nhầm chẳng bắp bọc ôn tha mình men cà sấp cà riên sốt để bọc ôn mà sẵn nên khi nhầm đi ở bảy giáo tê chả cứ miên bảy giáo tràn nè chả cứ bắt đầu ở bọc ôn cái tha thôi bọc ôn năng chả cứ ban bả sao chịu lực môn ca bị bọc ôn mình toàn liên tràn khi nhầm chưa chạy chẳng bắt đầu khi nhầm sốc chết đặc luôn màu chẳng bị bọc khi nhầm ban ăn vật môn này lấy xong chỗ nè khi nhầm xong này gì ta bắt cô mình đi ăn đu chân chắc không trong này dây thang hai đời mà đây hồ chỉ mình bằng cái ăn đu chân ok nợ pe nút miền mật rồi bạc quật mình nhé xu lang thang bong hai mạch ban chỉ hồ chỉ mình bằng cái bạc cô mình đi ăn đu chân dạ bong ôn bạc quật chỉ trong đường nghe đấy dạ vận tải dương trong ở vô miền ai cả xa tới chợ dạ nhôn Hà Nội chỉ sạp bay say về tai ta đau rồi lâu bị tập bắt lúc lôi bật tay chết thằng về chỉ tràn sắt tập vật một hồi về bằng cái bắt ni đầm bay rốt tắt đây ở con trai viên ở Hồ Chí Minh đang thả nơi không chỉ năm pi pòn bật tay yôn miền chấm nuôn bật chỉ chân chương học sập liền nè tay đây tặng ở miền ở sam sập bay ở mơn km gray sa tại tay đây đại kê ai luôn nữa đầm bay và có ạ chi và cám cứ miên tay mà phải bị rối tay bởi nó đại trâu năng tổng hùng học sắp vào mùi bón kỳ lô mát cơ rê học sắp liên nè nơi lớp tay đấy học sắp vào mùi bón liên học sắp vào mùi bón kỳ lô mát cơ rê bán dịch đây thả miên bằng chi chân dùn phẩm buồn rồi đọc nè khăn ông mùi kỳ lô mát cơ rê khăn ông mùi kỳ lô mát cơ rê bán này thả phẩm buồn rồi đọc nè chậm nay nơi sau khám ai vinh mùi kỳ lô mát cơ rê miên khám ai chiêng xam dập nè dạ dương mà cái lô mát xam xam nè tại vì bẩm buồn rồi nè chuyện mua là hai ni tớp nội nhầm trong gì ta là ngày miền xam xam nè xam sập đồng tích chuyện dạ trời ơi bẩm buồn mà dạ tay đây nơi so tràn á nơi sọc mày mua lại ní tớp nơi tháng ngày tì pi tì bây xam sập Hồ Chí Minh xâm lạch bằng cái bắc cùng mình đi ẩn đu chân khăn cô cùng nâng đó lộp luôn ở xa đại viết sở mai thả bê na cô bầm nông rồi bảo vệ ban sầm rạch chỉ xa bộ dốt Hà Nội đại miên khuôn viết chỉ mê động lắm nâng khai tư chìa xác môi đọc lặng bụ cái đạch kê nư à dí à phị à khne ca nụ bà chìa chân khăn đàn đầy rung đọc trư tài sạch bằng to thả Hồ Chí Minh nâng miên à dụ mùi mơn chân bóng ôn mình là bà tê viết sạch chăng Hồ Chí Minh đang miên ả dụ mười mơn chân nằm chá đợt chứ này đàm bay ăn vật cùng rông ca rồi bảo vi ở ban chắp ban sầm rạch nâng đàm bay sầm rôl ẩm rệt rồi bà dụn Hà Nội Hồ Chí Minh có bình chuôn dụn mà nẹ đại miên chua khương giảng mương hay ả chá miên chá cứ sân ngọc mình chá vì nó chá nơi cỏ tư cỏ lấy ở bồ riêng ồ bà vật à chà miền ta riêng nó có kìa chọc này tao riêng nó có kìa chà nơi vật mùi này tì cỏng nồng bình đặt chmô khmai tha à chà miền bần to mộc tiên vì có đặt chmô dùn ní chìa khmai cao nè vì đặt chìa khmai cao nắng chà sân ngọc mình chà đây khi nhóm bà ta vì có họ kìa ta bà ôn bằng cái đầm bay bần lắm thơ bà ôn lục sân ngọc thạch sân ngọc mình từ Hồ Chí Minh tăng tăng chia bờ thiên khmai tỏ xù từ tôi bằng tốc tha chia nì dụ rạp bằng tay ở châu căn bằng tích khmai chia mùi tu sở mọt dạ được khi nhóm ăn sao mình tích đài bằng tay khi nhóm ăn là tăng ở bọc ôn sạp nơi tháng ngày tiên đã bằng bốn khai vào mùi hạ sạp mùi khuyên dạng miếng bằng cát bán con cầm lăng bạc đạp bạc bốn bạc đề vật
ឯកភាពរបស់កម្ពុជានៅថ្ងៃទី28ខែ6 51ជននេះបង្កើតបកប្រជាជនបដិវត្តខ្មែរដែលតាំងពីនោះមកគេហៅថាខ្មែរវៀតមីងអូខ្មែរវៀតមីងគេហៅតាំងពីឆ្នាំ51ចាឲ្យច្បាស់ទាំងអស់គ្នាទៅឥឡូវចាហើយដែលនៅពីដំបូងទីសមាជិករបស់បកច្រើនជាងជនជាតិយួនបន្លំធ្វើខ្មែរសមាជិកគឺយួនច្រើនជាងបន្តទៅវាតាក់តងញុះញង់ខ្មែរដែលនៅចុងកាត់មាត់ញោកដែលត្រូវរដ្ឋាភិបាលបំភ្លេចចោលឲ្យចូលមកធ្វើការជាមួយវាដូចវារើសតាមចោលប្រៃតាមរីឯជីដែនត្រូវអីចឹងចាវារើសតាមនឹងទាំងអស់ចាដែលត្រូវរដ្ឋាភិបាលនោះឲ្យធ្វើការឃោសនានៅតាមចំណុចខ្សោយនានារបស់មនុស្សចាវាមើលតាមមនុស្សវាអូចាមុនដំបូងវាបង្កបង្កើតសង្គ្រាមវណ្ណៈវាធ្វើឲ្យខ្មែរទាំងនោះវាចិត្តធ្លាយពីសង្គមខ្មែររួចហើយនៅពេលដែលខ្មែរទាំងនោះចូលក្នុងអន្តៈវាហើយវាក៏ប្រមូលបញ្ចូលក្នុងសាលានយោបាយដើម្បីអប់រំបំពាក់គោលជំហរដូចជាក្រមតានួនជាសលសរហ្នឹងចាត្រូវតែកំតិចសក្តិភូមិនេះបងប្អូនដែរលឿនចាអូយប៉ប៉លកាកាក់ប៉លកាគឺតាវាសំសក្តិភូមិសពអ្នកមានហ្នឹងហើយវាបញ្ចោមនោគមចឹងបងប្អូនចាសក្តិភូមិចក្រពតនិងនីតុននេះអញ្ចឹងចាញ់បោកគេចាញ់បោកគេណាចាចៃយោចៃយោប៉ប៉លកាកំតិចចោសក្តិភូមិចក្រពតនិងនីតុនដល់ចុងក្រោយងាប់អស់លីងអាសក្តិភូមិក៏ងាប់អាប៉លកាក៏ងាប់ដែរខ្លងឃ្លាដែលវាបង្ខំឲ្យរៀនស្ទាត់ចាំរត់មាត់ខ្លះខ្លះដូចនៅដូចតទៅមានបដិវត្តកាត់ឡើងទៅជឿនលឿនអូបងប្អូនចាដល់តែសែនឥឡូវវាទៅជាបដូរវិញថាខ្លាចបដិវត្តពណ៌ពីជំនាន់កម្មកោហមអាហោជីមិញវាទៅសេកប្រាប់ខ្មែរដែលនៅជីដែរនោះអស់ពងវក់តាចាមានបដិវត្តទៅជឿនលឿនអូយចង់រសាយឯងឥឡូវវាត្រឡប់ចោះត្រឡប់ឡើងឯងចង់វែងមុខទាំងអស់គ្នាបងប្អូនចាវាទៅសេកចឹងចាហើយដកគ្លីមកទៀតបដិវត្តម្ដងម្ដងជឿនលឿនម្ដងអូបដិវត្តម្ដងជឿនលឿនម្ដងចាបំបែកបំបាក់ដើម្បីគ្រប់គ្រងបងប្អូនឯងមើលវាអូយអាក្រក់ក្រៃមែនចាឈ្មោះឈ្នះបានគ្រប់គ្រងតើឈ្នះទៀតបានគ្រប់គ្រងឬធ្វើស្រាច់គេថាឈ្នះធ្វើស្រាច់ចុះចាចាញ់ធ្វើសថៃអូយចាញ់ធ្វើសថៃទៀតបើសម្លាប់មនុស្សសុចរិតប្រសើរជាងខុសប្រសើរជាងទុកសត្រូវឲ្យរស់នៅបងប្អូនឯងបងប្អូនមើលសម្លាប់មនុស្សសុចរិតវាចង់និយាយថាវិតាដូចថាអើខ្មែរគេតែនិយាយថាសុខចិត្តសម្លាប់ខុសក្រានបើច្រានបើជាងទុកសត្រូវចាអានឹងវាចង់និយាយចឹងចាវិតាសម្លាប់មនុស្សសុចរិតប្រសើរជាងទុកសត្រូវឲ្យរស់នៅចាធាតប៉ិតវាចង់និយាយថាចាសម្លាប់មនុស្សខុសក្រានបើទុកក្រានបើជាងទុកសត្រូវខ្ញុំធ្លាប់ឮណាអាគោលនយោបាយរបស់ហូជីមិញវានិយាយចឹងមែនទេវិតាសម្លាប់ប្រសើរជាងបន្សាជាងទុកជាសត្រូវអេសម្លាប់ខុសក្រាត់បើជាងអេងាប់ហើយអាហោជីមិញលើកមុនវាថាអីគេធ្វើបដិវត្តបានជឿនលឿនបដិវត្តម្ដងជឿនលឿនម្ដងបំបែកបំបាក់បានគ្រប់គ្រងអូយ my god មក my god មកដល់យើងថារូបរួមចាវាបែកវាបំបែកយើងពីមុនវាឲ្យយើងបំបែកទៅគ្រប់គ្រងហើយពីមុនវាថាចេះធ្វើបដិវត្តទៅជឿនលឿនដល់ឥឡូវហ្នឹងចាយើងអត់ធ្វើមេថាយមិនយើងចូលការតាម3អន្តរជាតិគឺ23ដុល្លារហ្នឹងគឺយើងតាមកិច្ចព្រមព្រៀងចាគឺយើងដើរត្រប់ច្បាប់អន្តរជាតិលទ្ធិប្រជាធិបតេយ្យចាគឺឲ្យតម្លៃរាជធំវាថាយើងបដិវត្តពណ៌ចានិយាយចောင်းនិយាយឡើងអានេះក៏វែងក៏វត្តអានេះគេអាកុំមុនីខែខ្លាយចាកុំមុនីប៉ិតប្រកបគឺស្មើគ្នាអត់ស្មើគ្នាមានស្មើគ្នាចាគឺអាហ្នឹងថាកុំមុនីកៅដែលគេបង្កើតកុម្មុយនីសដំបងចាគឺគេបង្កើតអញ្ចឹងឯងតែនេះកុម្មុយនីសគេបងប្អូនណាអាអ្នកធំមានចង្ងាប់អាខាងក្រោមក្រចង្ងាប់ចាអាហ្នឹងវាខ្លាញ់ខ្លាយអាបោកប្រាស់ពីមុនវាថាប្រកាសប្រជាជនគេថាអ្នកតាមស្រ័យចង្ការថាម៉េចបំបែកដើម្បីគ្រប់គ្រងធ្វើបដិវត្តដើម្បីជឿនលឿនដល់ឥឡូវនេះវាមកនិយាយយើងវិញវាចឹងកលិចកលុចណាអាពួកទូរយុអស់នេះវាកលិចកលុចអញ្ចឹងមកលោកសំស៊ីថា50+1វេកមុខឃាតកោគឺហូជីមិញខ្មែរយីមិញនិន្នាការយីមិញគឺអាក្រមទី3គឺហ៊ុនសែនជាស៊ីមហេសំរិនសាយឈុំទាំងអស់ហ្នឹងឯងសាយបូថង
sắp ta trông tì bì chẳng hà sắp bột môi rồi thằng ấy anh khai chứ khi tao rồi thấy cứ hà sắp bột môi ọt mình cho rồi lòng nè nà tao lộn xa mà gì bất chìa mình nụ thoa mặt ảm hình cứ vì rẹp bà rò khám ai bất bà con cứ bàn với mốc khi tao có ai bà chì chân khám ai đăng đời xa hà sắp bột môi chắc là ô sai đây à nên về tránh tay lục xong xin lục xong xin lên mà nâng cứ tao ngập ngập rồi nia đây mà đúng dạ à dùn ngập rồi nia đây trời nâng mồm dạ trời thơ ai ai ở sân khả cho dân xâm lắp mà nô sốt cho rết bà xa chuyện tốt sạch trời thơ ở tốt sạch trời ở nơi rùa trời thơ ai ở sân khâm rồi xâm chui ở miên sân khâm vinh vì mà cô đi vô bài vì ui à cọ cây men sa anh ấy cô đi vô bài mẹ bao mong thôi ở sân khâm ấy miên sân khâm ê ở sân khâm ngoa bài vơi anh ấy cái smart tao thôi ở sân khâm miên sân khâm mà vinh tao bị ở hai ai sập mà nuôi tiền ở hai sẽ mà bị sập dương sập dương vì đã thôi dương ở sân khâm à ngọc ăn mau vinh tê nè na kê thôi thôi tạm ấy ngọc đặt bột dương nè dạ hình dân mà bồn vô lên á chạp ngày tọt tử nhóm nâng an ai bằng ồn roa tỉ dục kê hai ta mùi quan mùi dục á dạ đặt chú một đòi gạch lãng tỏ dạ dạ hàng mên thôi ở sân khâm ấy mà thôi ở miên sân khâm oh my god mong cô này dục ai vì nẹ sẽ đập tăng bồn mán liên mọt nẹ sẽ đập tăng bồn mán lòn mọt cục cục kìa ha ha là nàng về chung ngon vì bè nó nè nè sập hàn ní nị dây cắt lang thà cô ấy chậm lại men khom clean ấy chỉ bịa nhô nhông bằng phô bằng phô rồi bắt bắt cô mình hơi endu chân hết mấy cò ăn ca ăn na mực ăn vật ban mất chót trầm trơ vậy mà lại đôi bịa bạn để vật một đôi bịa mùi thả bạn để vật mà đong đong chưa lươn mà đong bạn để vật tì mùi nơi sọc mai dưỡng thằng ngay tì đập bằng bay khai bay chật sập lợt tì bì kể thơ bạn để vật nơi thằng ngay tì đập bằng bay khai bốn chật sập răm lợt tì bay cứ nơi thằng ngay tì bằng bay khai mùi chật sập răm buồn chia tì bằng hot bạc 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 chia chân bạn để vật khai mai đại chia tay tắc khai Việt mình hỏi ai lớn đi prai chia cho mua thả bạc bạc chia chân bạc để vật cam chia đại miên hay sầm rắn chia à kẻ lịch hà thịt ca ca ma thịt ca mà chấm bạc nâng chia bạc thiên hai đại chia đua bột đôi chia tràn sai nẹ cầm trù ban tập tua chốc chơi chia tháp phổ bạc kẻ ra mấy bạc để vật đầm bay chưa lươn dạ chất sập chất tám dạ cứ chất bầm buồn ô bắt đầu là hốt mình không chưa lươn này mình tỏ lì dạ để vật vì mình dạ dân rồi ngay mình thơ bạc để vật tê dân mình thơ bạc để vật tê cứ dân thơ đa tám lật thị bà chia thập tay bọt nào dục rẻ chia thông thơ bạc để vật ai mình bàn được vơi rồi thằng ngay nhưng thơ tạm cho bạn ổn đã chịt bà cháu phân cả ấy kế cứ tay tại đỉnh cháu dạ cháu nắng mình men dân đánh khôn anh tế cứ ai ổn đã chịt đỉnh môn đánh khôn ai khảo tiết lời hài cầm đánh khôn ai nha ngọp à khi em ra bóng bồn á chăm là bóng bồn chắc bị bê nêu tỏ tử chá plan chứ có mà toàn đánh tớ bắt đồng kỳ sân bóng bồn chá mà chá plan một tố tớ mình rú vì mình khí trả nó khi em nhìn tạm trống khôn chá plan mà mơ mơ cầm sơ bê khi em tớ tốt sơ chá khá vì mình khí trả nó chá bê khá cô thật đai cô thật đai nha bây giờ anh cũng gặp lại đi chả rồi bảo vệ ớt rồi bảo vệ bắt mến bần đây rồi bảo khá chả ai xâm lập dương tỏ thật tiên chả đôi chỉ chào plan thông thông chả bởi chào bộ chào bánh ớt ấy thế bởi chào thông thông ớt bà nê chả bởi chặt mến tên á chả bần đây chào lấy bệnh sơ hiền mà nê chẳng đơn muốn ú bọc ôn hiền ở đánh tám với bánh dương chả bọc ôn á chuối vì sao lập chào tâm đàn lời thế việc hiền đâu chào vì muốn ớt bà nê à lâu vì mình Facebook việc sơ hiền vì muốn bọc ôn sạc thật hơn chào plan mà tố bọc ôn chúi vì banh dơ bị cao tiền đó khi bị trả nè dạ chúm rịp xu chắc bọc ôn dô này á điên cho má dạ bạc để vật tăng bay nâng bọc ôn mưa rồi lì ọ dạ à bạc để vật nâng rồi lì tăng ọ chanh bảo kê nâng kê rịp cho mà hơi dạ kê rịp cho mà hơi
đôi chìa khlia đại thà bầm bay bầm bạc đạp bay cực cầu bầm bay bầm bạc đạp bay cực cầu à lấy cái bầm bay xong là dây cầm sục hà cái đạp bay cực cầu ha chạy đau chào ha chạy bắt chúng ta bành chọc chia bằng toàn lúc xong là dây to su ra thằng ngày đi cứ đạp bay rung đo lúc cầm sục hà lúc xong là dây bầm mình ăn cái to su ăn lúc cầm sục hà to su mấy bầm cái này không cốc này không cốc bà dương mình prom thôi cái cãi sao mình prom cướp cướp nẹt cướp cướp tầng ngon mình bán tê nẹt nam mà cướp cướp cứ mình tầm mê bắt mình trong mình tầm lục xong làm gì tê ra mặt trong ta lục xong làm gì cứ chết đầm nắng lục cầm sạ bà sân chè pê nè lục xong làm gì chọc cục lục cầm sạ nó khẳng khai có quát chết đầm nắng lục xong làm gì được kia chăng mình men bầm bay bầm bạn đầm bay cướp cướp vốn về thà bầm bay bầm bạn đầm bay cướp cướp này bị bao dương dương là mình mà bay mà bạn đang bay cầm cầu tê cứ ruộm chắc mà lúc xong gì thì gì thế nhầm xong ăn khlia môi nhầm chắc mà nè bro nhầm nơi à lèng ta mà bọn đang xa bay nhầm chỗ ruộm mà bọn đang lúc xong gì thằng mày thế quát màu căn chia và thiên đầy ti quát bạc cá xa mà chặt chiếc bồn rồi nè để nơi khăn nông phía trán cứ chia cả nạc cam cả để chia cả một nghi riêng riêng luôn phê tích ấy, đại chi nè cầm trù muôn rồi nè chiêng lục bán nị dây hao thà bong ôn anh chơi anh quát một thơ chia bà thiên sợi ti bàn tay quát xôm ấy bong ôn từng ở khía thơ ca rùm khía quát một thơ chia bà thiên sợi ti ní cứ mốc đàm bay ấy chà bàn đà xoăn chăng bê đại lục cầm sạc chanh bì kí bì cốc à vây vây thoa mà nà quạt mốc ní mần men màu rùm lốp rùm ly rách chân á xâm quan tưởng á chăng quạt thơ chia bà thiên sợi tí ní con chia bà đà xoăn bàn này tha quạt chăng là gì ta quạt bà thơ chia bà thiên sợi tí rõ rách chân á xâm quan tưởng á rõ cái ca rõ bà xâm cừu chia tưởng á cứ đầm có đôi môn tưởng á ọt minh prai pro tê mong ơn tít lịch xâm đây lục xăm xì ná nhâm nghịch làng nhâm nâu nông tì nổ chỉ sạc dậy mà nè lớp bà thiệt mà nì dây tiệt thả lớp máu nè ở mê máu cài prai tê rò ra chân na sầm quân rò bạc kè nạp bạc sầm rùi chết tụi con đôi đàm cứ đôi đàm lớp máu đàm mấy ấy đàm nang đầy ti từ bà đơn con ra chết mọc thơ ca đàm mấy cướp cướp bằng bôn tiệt con từ rùm đào lục cầm sạc từ rùm đào chết chẳng bởi chất thơ ca dư dư khó bị lục xăm xì nè admin prai pro tụng à ra ra chân á xâm quân tiếng ốc admin prai pro đây mỗi tiền lục bán đi dây thà bà sớm dì ở lục nà còn mình mơ cho kêu ca một dưỡng dân tự ẩn vô cất ở màu dân tự ảnh chơi anh cất màu bà kê mình cho dân tự ảnh chơi admin chọc bình bình nơi tự admin chlu admin bằng bạch bằng mạng admin chạy krom khí tê cứ thơ ca đàm bay rụng đọc chết còn bệnh chết nữa không tí công à lệnh ta nhóm nghịch lang nơi tì nụ mình thằng Facebook hẹn ấy mang nghịch lang cho chân thoát Facebook chôn ca đo tập bày mau ní cứ chìa phá tăng ní cứ chìa phá tăng nhóm thơ ca hót bà bà nhóm ọt khâu nhóm chân bàn phá tăng tưởng ọt chá chân bằng ôn dồ lên có thác con lang mà thôi bà tin dậy tí á cứ ọt ai bài pro tưởng à lại chia ra sầm quan ăn lại bài pro tưởng à chẳng bằng bọn cầm pay cả nghe là bằng bọn đội đào ăn mấy nền nát cái bài pro bàn chuyện đặc khan á đặc khan á lại chia ra sầm quan rồi bắt cả ba sầm chuyện ăn mấy bài pro thế chẳng bằng bọn đại miên mốc nghe đi rồi cũng tăng thời tư tay cầm chai chlong chỉ mũi cầm diệt mình cầm diệt mình hạt bầm bay là mày cực cao ha bọn ôn khơn thế kê pro bì xa bằng bạch đầm mây cực rôn bà dân bằng bạch đầm mây cực rôn khảo hai mày ạ trừ lúc xong mà xí bao nào thơm và tìm sợi tìm mên tại có đoàn mình chết nè bà mình bằng bạch tê cứ được đạo ông tâm ạ bì môn nhàng mạch ở lời đời đạo xí ăn à phì ô quán tay xí ăn à phì bằng cách bằng đà sẵn tê bằng tay bằng cách giống đó thơ ca tê mình mến bằng cách xâm rạp cầm tích cả lại nam môi tê khiêm xong để dễ ơ bằng cách xâm rạp tùm nệ tùm rung ăn ra chết nâng tùm nệ tùm nâu
chui cái ấu miền này thà khẳng cái ấu và gì mình men bằng cát máu sầm rạp cầm tích cái này tê đó chám ở chứ ba mà đòn tiền khi mà trong này dễ tràn tê này dễ ở đất nát tư chẳng mà bọn thầy chăng chăm sầm đây lục sầm gì phết cả hai lục ban này gì hai lục mà thơ bà tiền sầy tì cứ khăn niêm chia bà tiền sầy tì hai roa ra chân na roa cái ta ra chân na sầm quân cái bạn đó cứ đốt đam đó CNRPO cứ thuê đám bay cả tốt ăn ra chết nâng tầm nẹ tầm nấu chứa môi nẹ cầm trâu tê tại admin sập bình chia rồi có cục con tê đang ớ cứ lục xong làng si lục xong làng si ban bình chia hai chăng quát cứ chỉ bật hình sợi tê quát ban rạp hai ra chân là xong quân tầm ăn nữ đội đau bọn khám ai ôn thập lời dô lạ bọn bọn ôn lời dô lạ chê chạp chào bom bay đam bay cướp cướp nick cứ chỉ tu sân nặng rồi bắt hồ chí minh hãy đã bắt xem vô anh em mà ăn nhắm từ ăn rồi bắt na đại bắt đại bắt chạy sân nặng hồ chí minh cầm bông thơ nhắm từ tu sân nặng nhắm hot nhắm bắt chạy hot man chả mà đâu giờ chả siêu phơi minh cô được phanom cái lái na cứ dưng ăn ban đây cái lái na cứ dưng chạy ban đây bà bồn đại lư ta sầm lo chăn pro bằng rương cua xa rồng rương pro bẹ gì đấy mình men nhầm khi mà tan tròn chấm hát nơi chừng kế giả cư rương nâng bắt đầu chả chấm hát nơi tràn vận tải tụ bay chấm hát nơi bắp bana cái đầu khi mà bắp bóng ôn khi mà sông ông vó tập bóng ôn tiến cầm chặt tranh bị tật đầy mùi nè cầm bọc bóng bị tật đầy mùi nè chả nẹt sập tràn nè mình đâu sập tràn nè vẫn chẳng bóng ôn vô này nè chấm mau nè gì mình tính xong dây tân tích tiết bánh chọp á đôi clear tha bóng bay đâm bay cực cừu ôn cận mơ cho ông ca bóng bay khmai cho chẳng cừu đôi prao dì hào khmai cỏ hôm tại mùi khi ta có tì mùi tì pi tôi tốt phê ra cách xâm lập rìa bật khmai khi ta có cừu tì bay chà mong bôn mơ nơi xót khmai mong bôn chạp mà nực cho nó khmai cỏ hôm chà cứ mau ố mau cừu nè đây cừu nè cừu nô ta bị xâm lập ta ca mai bị bạc khẳng cao mau đó sập lập nên nè càng cao bắt to à công ty muối à công ty pì máu sập lập à công ty muối à công ty à cái đó tì bay máu sập lập à công ty pì thằng bay sập lập bắt to ta bắt to là hết mới thôi chăng ơi à nằm bay bấm bật phát tang chấm này riêng vô thi ăn cá bấm bay vô thi chỉ bay công cộng tỷ muối do thiệt không may để miền ảnh dụ mình lớp bị đập bầm bay đập pram cho nam thế chị đập bông ăn ca bình chân do thiệt cộng đi ao trụ tra bật tay không may ú ai pram bầm bùi đập đang trụ ra tam rộp bọp cháo đòi pram bịa sna đập bay plan trọp không may chạm về với trong giờ rồi bọc mai với ta sna chạm được rồi bọc mai với trong sna chạm lúc plan chất bạn bay cho nam rồi hỏi ông ca có chặt ca promo nam vô từ lật đầm ở slap nâng ai trơ chả cầm vô thi tỷ phí chỉ vô thi đại sản lan sản đánh ở slap chất cầm tịch tỷ hiến không ai luôn nói luôn ông ca từ tua chơi chấm nhạc này hỏi việc bay chơi promo vô thi cầm ní ở đâu cho trong sai ẩn tiệm tìm rồi bảo vía tục ao bật đôi banh ra sầm lạp chào tiệm ớ nơi trong chân nam chân sơ bầm bầy đại khi nhóm đi dê yếu dạ đại bà chôn từ cảm chí cao mô dạ vì bao có bầy bầy mơ nẻo sạp ớ linh cầm tịt bầy nhóm an đang tịt tiệt chọc á chỉ vô thiê khmai chỉ vô thiê thlanh ca sạm trăng chấm bộ ông ca sạm chết cầm tịt sạc kệ phông nâng chắc cầm bột cầm ni ông ca nom vô từ lẹ túc khnông ti a cầm bằng sầm rập bầm ra vía đại bọc ca nà mùi sền tịt rư đói bầm pẹt dì hào khmai cỏ hôm đợt đai nơi thang ai cầu mình đăng chấm nuồn đôi chỉ clear đại thà sầm rập mình nu xuất chỉ rệt bỏ xa chiêng túc sạch trâu ở nơi rùa ôn ôn tiếng ơ khá đừng sạp hơi thả ông ca sầm lập khám ai sổ trắng ơ rộp liền nè đào khám miên chùm nôm chùm rè mùi mát tê hơi nơi khá nông nụ miên tiếng cọng khám ai cỏ hôm nâng nì ca khám ai chiêng bì mơ nè phòng đại miên
hô yun hô nấm mật su chị đào sờ rộp sạch đầy tớ ông ca à nà mật xong là than thà khám ai để chia mà chắc tật đây cầm chia bất bạc con chia sạch tớ rồi bảo vì bọn bố sạch bài chân nâng dịp mình bảo ná dịp mình á hãy đây bác chung chọc đàm an rừng đi chung hai ta khám ai nâng nê ca khám ai dịp mình chắc tục khám ai nâng nê ca khám ai chia sạch tớ rồi bảo vì thằng ngày ní màu ní tớp đào bọn ồn phlư rồi thằng ngày á dùn chắc tục dân tiếng ở chia sạch tớ rồi bảo vì chắc mắc chung ta rồi thằng ngày á về rịp cầm râu xâm lập tỏ xâm lập tỏ bọn ồn đôi chị đôi chị clear mùi ở đài chứ nè cục cổ rư thờ sạch chanh thờ nè miên rư sử thầy ồn ồn mưa cho ông ca à nà mực chứ nè khám ai luôn nôn bần tọa mộc bọc sạch gì nộp bàn chứ nè tiền ông ca bàn cục cổ bật tè khám ai luộc đò quên Hà Nội chênh mộc bình linh đó lục lùi rít tà bàn bật tè khám ai đòi sử rầy hỏi ông ca cô rồi lì bắt chua tiếng tiện tử ai ai cứ thơ tha tranh sân bần tay trọp dầm bắt nông môi nó có khám ai có tư ông ca bảo mô đực nướm tử thơ sẽ thấy nơi sọc dùn ơ tử nâng hai đẹp chồng đi về chà nâng hai bóng ôn sạp rừng đi chà đò trong cao tư mà nâng tư nạ ơ từ tranh à dôn mau tranh một mùi tiền chà cứ chăng rọt thằng này chà bày bốn trăm cao trong cái bật tên à cứ slap to à chà chà mà chúng ta rọt thằng ấy kì bằng bài cháy bảo kê mình bài mình kì sẽ lập dương bán bởi nơi đông kia sẽ lập mịt bán nhóm xong ăn thằng mình tích tiết á có mọi đại trạch đương dương đôi chỉ kia đại thà từ thơ ở sầm khâm rụi xâm chui ở miền sầm khâm vinh chẳng ăn cái này dù nà nôi bà chung mô ăn ca à nà mực đàm bay cực rộng bà tê khmai ọ bôn chẳng cốt cứ rì dạp bè đè kìm trai rộng cô chìu mùi bóng bôn thằng ọ đè nơi xo bì xlập ăn ca bà cực rộng mặt chô cực bà mặt chô bài đàm bay dàng ná ôi tê khmai xlập nẹ đè xe xo nơi rùa có ọ ọ đê ọ sẵn khâm rộng chăm sẽ kê đầy xlập đè dô thà đò bê nít thờ hào xlập bà xa chừng rùa nơi khổng đầy về tình yên xlập tên lịch mục dùn chô mộc xoay xong khám ai cho bà còn lại từ huynh ni hai kia hai thà dùn ở miền sẵn khâm làng huynh đôi chân này chồng bố nẹ na đầy mặt bàn cất ở đất đó ai dô cho nó làm thà dùn miền côn mền nè thôi dương ọ sẵn khâm hả thôi dương miền sẵn khâm ôi nè giọt xê nè chẳng ọ côn quạt mến tên mà chá khi nhóm dô hai thà nô na chị ông ta tại vì bắt việc môi khlia đó là bầy túc có mân chồng nánh đọ chênh có mân khạp nè môi dân khlia ni ông ca tượng đang bằng cát lang nơi sầm máy chất sập ni ở tê cho hạt ấy dạng đội mà đích ban chìa mạc đơn cùng rống phai nạc ca rồi bọc Hồ Chí Minh xuống này đàm bầy đang bần dô côn rồi mai đang chả lời khi chúng xong mình chọc rừng trầm đằng á chả chọc tục thao bì dù mà hào chả hạt ấy bắn chọc bì bì ni tỏ tư khi chúng ăn rừng nâng mà bọn mà dục ấy bóng bốn sạp tế chả bà sân chì dương ọt đăng con lập bệnh ở bà dùn bà sân chì dương ọt vệ nghị rương bà vật xa đò chú chọt lập bệnh ở bà dùn mà tế dương thơ sân kri mặt chả vi dương chọc bán ả nạ cốt dương tất cả bà chạy bọn bà dương chọc ăn ở vật bà chạy bọn bán ổ dương à tay ta ca là bao nhiêu chắc mặc nhom tươi tài trong cầu nè ở bóng ôn đăng pi bộ vật ta xa là bao nhiêu đại rủ ly tập á cứ để xa tại diện mình riết trong hai ca là bao Hồ Chí Minh nâng à mai sơn tông chẳng bóng ôn vô này những cho máy cứ nhom nâng một phần vô riêng mà quan mà dục rót ngay ở bóng ôn chả rót ngay rót hết đó đã bóng ôn tiếng á chả đăng bây rộp biếp xong cổ chết tương ọc này chả ấn chăng mình nên ấy to tiết tế chả xong mình chọc tâm năng ngay chả ọc con trán để bóng ồn cho rùm xong cổ chết dương chả bộ dương tương ọc này còn bọc bóng mít tập hôm này mùi chả
chân chịt khám ai chân á, rung chăm dương tới chui. Chà, đồn ta dương, rung chăm ao dương tới xong rùa, tất đầy bao dương. Chân chịt tìm mình chọc khi nhóm gà nạc nhóm xôn bà sơ tập bồ cháy, tất đọc bà lại chạy cún. Nâng, bong ôn khám ai tương ọ, ở mình xô kà bíp lò. Nâng, xong rùa chịt dương, ở toàn bê vừa lì. Công đa chào tất đầy mùi ni. Công chắc chánh bì bà chìa chân đo công sát mùi ni ấy. Chà, dương nâng châu cháy khăn ông bì bọn đập ra buồn ni. Bì bro, rọt tha bì ba hôn sáng kì hào tha rọt tha bì ba khô. Chà bắp, đòi xa lục xăm làm gì, lục cầm chà ca. Mình cho tư ở vì sọp chà bắp. Đâu chân này rọt ngay, huyê công bông tài xoay thằng ngô hai. Cứ thằng ngô rọc mà chú. Cảm ơn chị, cảm ơn ta.